neta boba hin neta ang sai ni neta sing ke ba neta ya bebang sing neta nong mo netri bo mo neta phiaba kok ke hai sao buri rok jodi je do phabo jodi buri age besagang himnai a buri rok je sekango himi manai borok ni no ha tami mala buri hingka hasi bosomoti sing sai mano buri no masa tinyai jodi besagang ti khangke urubani phi kokre gya tamila buri ni kaisa ideology bong tong sing sai mano mizoram sai mizoram ang mizoram thangjak ang mizoram mo 3-4 bos tongka mizoram borong no aro mizoram mo tomo borong ar buri si property borong ni borong a buri rok je selana buria borong bang sini ganan tongo borong ek somoy borong tam hun borong ek somoy tamo borong borok bo thanai hinjago mizoram rok borok tok nai chanai borong miju hnu singke afuru raja tongo sini singke afuru sisikuto sei sing borong no sing tam hun o hani borong borong no tok nai borok bokhor kanai hairok sing no phiaba mizoram thangnai mizoram thangnai ji mizoram tam bubo hai porositi borong naro sing haya kaisano te kaisen sobalai borong borong naro rugi kali jongmiya borong ni jail nugui ang nugui wana ka borong ni jailo sino jail bose borok bang borong ni jail kaisa tongo a jailo borong ni beg ponjol se kaya na borong ni borok borong ni jailo borok rei tamu hamcha borong walai funa suglai funa kes borong krei tang himala borong ni bahan borong se mano ani borok le miju paikya miju kes le sangke omoni bagai sing sawo o do farok sing burok thei bunya srengai sing thei phi aboni bagai sing tabu bunta sing ki takrok je kuno solution ke sing pani nangai parawon sing pani nangai aboni bagai sing o 25 bosoro ba sing naikha 25 bosor saliang o busakang na rukhana I50 bai bijli jut sorkaram pro Tipra sarok busa buja kha tamong naikha ang ni se senano aboni bagai sing oma heron sing pongana ka bulai tokle sing lap krei